ma kwrwi, bupha bo kwrwi. Junior khe phano, norok class torwi thang phano. Tabuk norok class 8 o jara tongnai rok, class 9 tongnai rok. Norok kwtal phainai je nokni kwkwi je kete. Oro kebo bui kwrwi do, oro joto oro norok nok tungsani mang sini mano. Nok tungsani norok joto oro bwta bai man. Bupha hai khe sini sir. Bujiya, oro bupha sabo, bupha hai khe sini sir. Bujiya, norok oro joto norok takhuk mangsi. Hingke norok oro tamni yaphare swbai khaina tam tongba. Ta khlai di, bujiya. Oro phaimani hingke je first purpose hingke je thangnai phuru noni je hostel o masi je bujakmani na, aboni bagwi chwng norok bai kok salai phaimani do. Bujikha da? Nokni no je class 4 tongnai rok norok do. Sing Debbarma tamni bagwi bujakha kisa pothoni gothona khe sai khwnani khe. Bini ama adino biscuit khai riphai khe. Ete game saboro. Bo dino ama o biscuit riphai. Sonibaro. Aboni yagulo. Aboni yagulo bo hostel o phaikha hwnkhe o je bunai rok, o borok sanwi maya wngwi bukha ta. Tei borok room bisingo hablaiwi bulai tongkha ta borok. Sabo bunai rokni mung rok ma? Bunai rokni koijon rok amo rok khe sakha. Borok khaito captain masa tongo, bini bumung khai John. Hwnkhe tei class 9 o porinai tongo Suhan, tei Sapu. Tinjon borok o chwraino bukha Maising Debbarma no. Emne nwng je gothona phuru khe nwng khe bo jaga o aphuru? Je gothona phuru ang out of station, ang kisa ani office ni samung ni bagwi kisa thangmani Khumulwngo. Hwnkhe nini bodol kebno oro baja riwi de kwlangkha nwng? Barja khaito ani matron tongo, matron bumung khai Nitibala Debbarma. Bo khe bo jagani? Bo o jagani no, hwnkhe bo tabuk as a matron hisabwi bono ang kwlang thaka charge o. Hwnkhe nono khe sabo sa o je gothona? Ano puila swkang bongni madam phone khai oro, "Sir, o Maising to sas kosto," hinwi si sa oro. Hwnkhe ang to tei bujago, omo wngo hinwi ang saimaya. Hwnkhe bo swkang Je nono nwng baja ri kwlangmani a borok kunu sahorya nono mane bujago hinwi sahorya? Bujago hinwi bo saimaya. Saimaya. Hwnkhe bo ano sa oro, bini to agini simi no sas kosto. Sir tamo khaina hwnkhe, ei bini parent no call up khaiwi nogo kisa ri rohorgra di. Sas kosto ba hwnkhe ba. Hwnkhe tei kubuni twi hwnkhe to ang rohorgra kamo nogo. Hwnkhe ang bo saimaya je bo tei khe bujak tongmani hostel bising rogo. Je omo ni tabuk. Mo bo school? Mo hostel, Ishwar Chandra Vidyasagar ST Boy Hostel. O hostel o nini tam barja tong? Ang chwrai rokno action khainani, bokno charithai je government ni rule to tongmani no, ang mane porichalona khainai o jaga. Nini sinimung? Ani sinimung Prosen Debbarma. Sa bulainai borok bulai tini komani. To abono phaina se tini o jaga TIC ni through tei chwng o jaga, je o jaga ni hostel ni je student rok bai chwng kok salai khe borok chwng wngkha. To omo hai kheno tabuk je ah jaga je patient tongnai, bo hwnkhe tini no hospital ni borok kisa se phaimani, je family bai se aro bo ang kha phaikha je kok salai kha. To abono sao kisa je mane tabuk belai no motamoti serious kunui nai guardian je bini guardian ni student tongo. To omo hai kheno chwng tini o jaga sakha student rok no jate, ang sir no bo request khaio, sir tongo, bono bo ang request khlaikha. Jate je next, je in future rogo jate omo hai, jate wngya na, tackle wngnai kisa bo saka. To, omo hai kheno tabuk belai no chini Tripura haste o kwrwng kwrwng jaga o. Oro simi ya, kwbangma jaga no omo hai, nini college wngthun, school wngthun, jara je chini student tongnai rok, kwbangma jaga no chini phano, jara je senior tongnai rok, jara je kwtal thangnai wngthun, nini je class chikon rok wngthun, omo hai attack setek yakare sukere je khlaimani, omo kunu kwtal ni kok ya, je bulai thulai khaimani je. To oboni bagwi ang je video ni bwkhaktwi, je mangpili ni bwkhaktwi ang abono koinai, jara je nugwi tongnai ba je wngwi tongnai rokno. Omo hai je wngwi tongmani, omo belai no chalaya, belai no tamo hinmai omo kaisa dophani chini je hodani belai no chaya nukjago. Boni bagwi no chwng tini o jaga phainai, chini TIC ni through tei, chwng o jagani je molai soro jotono chwng bokno sai kwlangkha, jate norok jekunu wngkha hwnkhe norok kisa norok bulai khlainai. O jaga je o jagani hostel ni je authority, main authority tongo, o jagani super tongo, bono norok complain khlai di, norok bo je class kotor bo sakha, norok bo jodi no cherok chaya khlai tong hai khe, norok bono complain khlai di, boni pore je hostel ni je super si, bo nainai, naimani pore je bo, bo mai legal punishment rinani riya bo uansuknai, bo mai ni saka, jodi norok next time o norok omo hai khe bulai tonglai tanglai hinwi chwng o jaga borokno obono DIC ni through chwng o jaga request khaio. Masing Debbarma ni sak sak rok tabuk bo hai. Chwng tini o jaga thangwi naimani o jaga phaimani swkang je boni guardian chwng kisa sa sak chaya khlai ya. Kisa chwng ma mokha ni chwng. Aphano sak chaya khlai ya bini ama kisa bokhorok rijak. Mairok le chai da man? Mairok chai maya boni. Mane bono koijon rok bukhuna? Abo to abo tabuk ang sasugwi maya, abo chwng jeta khwnamani to tinjon hinwi nai je o jaga chwng hostel phainai sir hinwi se khwnakha.